Нороводронг Хегисахайна Сире информационная бирики Хагасангар Частага Тахартун Корегот студияга Евгений Тойтона Пулелибин Магнекл Гастык Сюрин Сорунтан. Коронавирус утары 200 доза вакцинаны Сахайригер келерне делега ағылықтыра. Үстеріттен сеттелергер дери састағы олауға ғайық дұғытта ғылғы социальны пособияны бери балғынета улары еға. Мәңі қаңылас том тұрғыр Сераныттан ғуну қачайдыр станцияны үліға келдерділер. Сарсыныттан Саха жоны барагеті әрдігінан юлыра сағаланар белегін күректігі білімдені үйгені. Саха боксера Василия Егоров Россия чемпионатының финалы ғартағыста. Ирахстане хелектерге келер жону сергені улус онан хелек бағалықтыра контролға лықтыра, бұджон бары ефа онна иханиматынан коронавирус каналығы тұттарық тақтар. Бұтуғынан бүгіне елтархан Айсен Николаев улус бағалықтырын кітті ғытылы бұтмұнняққа етінерді. Кенетерінен республикаға эпидемиологическай балғыня устук, олырын балғыға келдерілер жон онна ғырқан тұрыптағы ғырқтырақ саныра атчан ер. Күн бүгін Сақайырын медицинал тәлітелергер кой кеместі бионағыз бұрғын толан тұрар, ағуын тоғыс ғырғық жүкускай онна сороқ ұлыстағы реанимация халатығар сталлар. Ғырқан тұрыптағы жон әмтәхенге сүйбәма беріне күйірді Бүтәк күн тұрғынан Сақайригер 215 кихи коронавирунан столуына боларын күрдік жаңы ұрғыта бағайыр өтті Джокускайға тұрда 113. Улустарылар бола қалдан районғар 11, Мернеге 9, Нерюнгірігі ағыз, мені қаңғаласқа әтті кихи қалжы бұта бәлетінне. Ленскайға 6, аммаға жаңыға жігәңге 5-ті, үйі әбілуге, бүлуге, ғорнайға онна чүрапчыға төтті кихи коронавирус тата. Кебайге момаға, нюрбаға, үмекәуінгі лөйқымаға, сунтарға, усмайға, онна қаңыласқа икелей түген тағыста, он тон бұлуңға, өлөңгі таттыға, усалданға, онна усыянаға бидеке ұрида. Коронавирус утары 200 доза вакцинаны Сақайригер келеріне делеға ағылықтыра, бастан ұта бұғыны, қамсы күріні боқсорын медиктарға тұрор оқтыра. Бастығы партия 42 доза вакцинаны республикаға балаған егір ағылбыттыра, бүгіметінен тейі, тағы, қайдақ барарын тұрғып ұттыра. Вакцина бұлғычы 19 градустымныға қарайылықтақ. Сақайыргер күн бүгін 517 студион онна ординатор коронавирху боқсу көліләр әмчет студиондар Қотығылу Ленге Федеральный университеттан, Жүкускайдағы мед колледждан етенне алданнағы, Нерюнгіритағы колледждардан жатайдағы техникумтан кәлбеттер. Үш-үшчекі студент практика ағар онтон атыттар үліға кейлен тұғу тебігірелдер. Әдер әмчеттер біраз көмілі әтчетінен колл-центр диспетчерінің үләлейлер, әбеттер ұрықтары арылылылар, коронавирустағы жүні күтталты спыттарға төліппеуінен әрелер анализ түмегін әтелдер. Маның тәңе анал сайтыры мед картаны толар олар. Маны қайырды кенілер стипендиялар әлір болақтарына білігін әбей төлі бір ақсықтыра. Хүрбі ақсыз ноябрыттан әбей қатшы көрілілер. Ол әбеттер үрдік өрек қайырынер оғылырғы 10-тығынша ұққы бай. Орта анал өрек қайырынер оғылырғы 7-тығынша ұққы бай. Әбей стипендиялар көрілілер. Одағынақ кәбейтігірі кейі ұлыққа көрі үйтін сұғының ұларытта өгіз кейі білеген дұрғыбетін қарыстан жететтен ұлқанынық тақсыват болла. Жаманнық ұстық түгенге бәйбеға көме онына амарақ сұғын тоқтағырда солталанда ол хен ұғыры тарғамыт кемегер Сақайырын өгіз ұлықтағы баға үттінен бар жонға терек болар. Білеген республикаға үйсің арты ғынча волонтерлер еркенлер ағы продуктаны онына атын тұттулар табары ұлан, қыржағыз онына кірі олағы ұларға ғылан берелер. Маны тәңе әмі тому әмиетік сәрелдер. Мені майыға көлбедім. Майыға көлеммен бұл оғыларға жаңға көмілі әрібін тұрдетіққа үліті бәдеті үлелелергер. ОПП-ы ден күрджағыз жаңға анықыратыны бұл көмі ас ғылық көміті анықыл бақсы әфкәті олығын кейті бәдеті олығын мен тиемін көмілі сөпітім. Ондан тұнылы бұл білген әңгілі волонтерді өттімін. Россия президентінің яғыр олығыран бұл сыл 5 еттен үштеріттен сәттелергер дері састағы олағағы яғдығылтта ғылға социальная пособия берілдер. Сақайыргер біліңетті 4-10-тығынша сүйістен тақсы ғылығы бетір сайыбылы не бербіктерден 9-ынша бірғына ұлла. Онтан келер сылға адырыстақ көмені бері балғынында ұлары еға ұлтығынан бері дәләғым Екатерина Мосова кәпсер.
Оголоро чуапчарар саңаларыттан орду күлешкінарға үйрүй жол суғын тенгем. Уалдара 4 састақ көмек етем, кені балта Алиса үйгар сылжар, етенне кыралара иккілеяқ күлешкінар икки улыған оғылару көр. Бысыл бәсейттан пасуовие ылалылар. Госуслуганнан онлайн бербепет заявление в течение месяца обработали. Он в июле уже с перерасчетом албутам пасуовиевытан. Маннык пандемия время тиралох кеме күстях кеме болбута вияха. Үстелеттен сеттелергер дейрес астақ оғыларго ыдау төлөбір ағаяқ тұхуаттақ жекергеттерге ананар, ол әбетер ғыл бір кейтігер тексер суыма, тейінен олару алын кірбейтеттен намығақ болылағана берілдер. Адырстақ көме қотулуыз оғытығар уан тұғыншықтан тақсам, кейін орионларға ағыс тұғынша алты мүйеқ болар. Чүрапчыға тұғыншықтан тақсы ғылға социальный пасуовияны түңеп біттер. Заявление госпортал нюга кидде, манна биги бирверкелен көрөбүтнен тыгынчаттан тыгынча сүз он үс кихека биги анатыбыт, онна тыгынча сүз он үс кихе битигер отказ барда. Отказ биришинете дохоттары ахары бары, онна итегасы документтардах. Маныха төлебірі анағынға аны ғыл дұхуата атынлық ағылдар болуаған. Білеген сақуынан қол баспыт кергенейлер ұйғы түхі қарчыны өлер бүттерін ұшуаттуылдар. Онтын тоқсынгі маныға күніттен Зақсата суық әрәрі оғылырын бейлге көрін істен олырыр. Ияға дұхуата қол бұу ағылдығам. Салғы өсе бір олар ейгі тоқтуаққа. Бо доход алды тогар учет таммат документтар дене бикидилер окур дохолобра федеральный ехапатала региональный ехапатала онна бо юсогого республика тага ехапатала эти телебирдере мяхолра бо доход алды тогар үстен хатта тогар дире пособияга доход алды тогар кабылдыбаттар эти энне хора юсогого мяйнаи көрүлөр доход эмяалдыбап болар. Манытағынан үстеріттен сеттелергер дейрі састақ оғыларғы пасуобие түгірік сыл ұстата берілдеген. Ол бол жағы бүттіғіне төріпіттер сайбылығынені сұруен ұспырапқаны қомейсен төттірі тары қатайдан баттыр. Документ барды информационный тихікке қараллан оғығы ананар пасуобие бұға берілдеген. Екатерина Мосова, Елизавета Васильева, Павел Бахомов, Майя Жорапчы филиаллары. Туту министерстве это он утенге улустага джекерген он на отчет управления та итарулятинен на молугугар югус эдерил базбилер джеленне. Бетюнни хлегер эдер джекерген юр программа олоққа киритин Нюргиана Романова сырдатар. Испрапка бүгіннан ұллаққа бөтімне хелегер сүйіз ағуған ағыз ұтчат олырыр. Олырттон 35-терге дейрес астақ 5-ін сетті ғыл бар. Манна же от тұттан келерге анамыт программаны туханан әдер ғыл тұғы сергер олық сүйер күйіқтанмыт. 5 сыл егер 13 үлігіт жекерген субсидияны қоты туханан желеміттер. Әдер итәчі Мариана Попова бәй жетін оңыстортын ордық суық ден санатын әдер. Та ее мутигер бега все крутко. Та где тут тан кирер день тан уберу вау лайки яха алогар от тан усан лах полади, ол он тан бид дестре где тут тан кирер день улхан сити хиди хану. Бетюнге келинги сылларга саңа кабартал саңа жерлернен уаттарынан тенер. Ол курдук нехилек көстүлек сиригер, эдер гыл биттен бир топсагай көмес уяларын осталлар. Даниловтар жекерген көрілібіт көме субсидияны туханан жені тенге гараж тұттубыттар. Саяпкаларын өссе 2 тыгынча уанағы сыллаққа бер биттер. Бұ кенне оңыстон тұттан кен куан сып-сырдык саңа жерлергер бұйыл күхін 6-ны егар кейд биттер. Проект бұтын кергемін көтті кен бәйбет оңын бұт. Тұнаға анық ұстығырды қатауа тақ бұт. Главнай бәйбетігер ұдуымнай болын дембіт сүрін болғымдадан ұғыр бұт. Оны қазы бірде квадратура барда туғалақ боларын көрдік күні. Бұда құрдық оныңын жекерген ұйғылағы лоға түстеммет біліңі тұрғынан 12 ғыл саяпқаларын берен ұчоққа тұралылар. Оның бұны хелекке олық тағымын үрдәхіне онына олырғы табағастағы әйгені қатшы еулеті көжізді әқтік бара тұрар. Нүрген Романова, Иннекенді Кирашапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Бүгіннерге мәңгі қаңластым тұруғар сиранныттан ұуыну қачайдыры станцияны өліға келдерділер, бүгінгі күнге манна нехелек тұрдонтан тақсы ғыла қолбонан ұрас ұнан қатчылан олырыр. Келер сылға нехелегі толыру қатчыр бұлан ақтар. Том тұртон Сихили Вячеслав Санников көпсір.
Мене каластом торун Эдергала Михайловтар джекерген 2017 сыллаққа саңа же туттан кер биттірі. Бұларын желерігер бұлғастройство келдерін қас неделе айы ұқыттырар болақтарына мантаныла тоқтала суық түхер ұсетімегер қолбонан өрілері мұңыра суық. Хамер бахву кардячим и да стиральная машина была ротан, когда мы кабартер на тухалах, а все будущее было лагане, кухня бар была лагана тух тух это посуда мойка ларханалах пут, манну кучей багай бы сапсалас уколер. Нехилека усетимигар колбан мотил бары абранан лораллар. Кетака хайствалак Яковлевтар джекерген уну бары түнен туханар буланнахтар. Тебетнен тебелагнан сетте шиһүнү тутан турабыт. Анан булаган 10 миллиондык абранды бут бараскулар бутын бу крантын дебиттен таһаран уулатабыт. Эхилеттен анта мантаһай мантаһас сөйлөп битере доктурнусу нилейдер битин проблемата хох уулатык бу тахатык сетих бут. Олақтауақтыр мантан сайын бәлем оны туғаға тахарын сатабылдақ қағайқалар оғыру тахын қотычы үйір саналақтар. Сайын экологически ұрас продукцияны сир үшігі үрдәқ қылайды. Оның оның тәрінерге бұ ұнаға туғалақ болу ден саны бұд, оның ұттың нәйленеға оқсайынан ұлықтығына ден мәніға пәттер, оның ұттың өрі бұд. Нехелек жына өсетімін үз тілі бұғы тұрорсан олықтауқ көңілігін программатынан сетестілер. Уопсы үбілігін 5 миллионға тәннес біт. Дәремнеттен чуға сиранныгар ұтымыра 14 метреттен сағылан 4-5 метреға дері сытар болан ұлақан қарғыз тақсы батақ. Сираннықтан ұны қачайдан чағына жиға терді үлеттен армон қачықтамыт әпеднесті ақтарілті қатшығыр. Колорадо была круглосуточная ухлеба. Когда сайнер он навар был улара. Ухать что-то что? Саңа станция оны суққаға бейін көпкәтейе қачай дүркі ақтақ, сараққа дейін 2 сол бұйырна соғыстыр орылымна. Чинчи түмігінен сиранныгар бар ұсаппа аға, олақтауақтыру сүрбе 5 сыл ұстата қачайыр тұрыптақ. Вячеслав Санников, Мәңе қаңалас, Томтор. Онтан таттылу хүн жоқсаған әлегер ұны қаханы үресі түтік тұрар күхілға болар, бұйыл үреққа сүйіңі ғулатарға күчімі ғайдар үйескүр, чинчіляқтар сейілі келер сүретка. Бой банкалар, онтан үзінне үрде жөмпәе келебет. Үрде жөмпәе келебет, онтан үрде намтан-намтан манан бұдан қотайан дүйуға. Жоқсығынға күс ортото сүйі ұлыр ұта суық қалыр құттылай өскәбет. Ардағы суық құран күйін жыл төрет болан, түхеме бұғыттарын әрде саппыттарын үрдінен батшаға дері көрей бәтәк қығыл қалыра. Тіребет. Тәбеден бұдың бұл кәдейін түйенірі. Бұғанға жыл кәдеттен бұдың түңгіндің бұрыға. 2-тінші сетті сыллағы ұлақан ұу балысқандық тоғыты түйен бөлігінен ағар таатты әбәні үс үесті әбіт. Оның ұлға барбат онына ұуыны қағанар тұғыттан бұ үс бұғыты күхін саз қаяғында сабар ағар түбік сыллата қатылана тұрар. Бұ бұғыттары саптары бұты үдден әлбен ұс қоғыты көріп. Хағыма чәпчікетен аяш Оларды балтыра миллион кәрінен қаттын деманды көзі көзі көзі. Оны білген борбу саппаға дәлбі ғыратан ғалын, өсі ғыналары ғыратан еңін хүддәк күншіме қайдыр көзі. Бұ қалғаттан төлөрітер ұғыт ұғығар төбәл ғалжебат солы өсі 2-тіңші 14 сыллақ қатыл күйдамыд. Оны ұғытар қағанар автомат бұғыт бұрайыға сударысты экспертизетін аспытар Жоны бұл кетігінші 14 сыллағы қоңғылы бұл бұрай ек үшіғайден түгінде тұққа бұл үш үш бүтін барытын бір бұғытын ұлықта. Аптамат бұғыт дейін ұлықта, бетонның ұлықтан үші бұғыт. Отшығына кәлбі тұғы үрдінен бары, әптен ұқтағын бұл қалан еқті. Аны тұққа таатты бұл деті бі өлік өттігер. Үші ба дамбон ұлан, құру қағылан енді ұғы қағанылар сері ұңылықта, олында насосының станция тұрықта, ол насосының станциятын де көлілер бітер, электрисікі насосының ұғы бірақтарымыз сылай, ұғыдың тақпағын әлбеті ұлықта. Ұғы қанына дағаны олық түрді. Жоқсығынға ұғыны қағаны білеген тұғын солталанан тұрар. Оның нәйлек жоны ұғыны тағымнан ағарар, бұғыт тұтуытын бар бұрайығынан тұтар кәм кәлбетін әтелілер. Жанна Бурмистрова, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта.
Сахаттан бастыка историк архивы сүйрэхтэх сидар-сидарапаатын уэтитэн бүгін национальный архив кэмэнгэ досканы рейдилар кене 1914 сыллаққа чурапчылуғын болтонған хелегер төрәбіті. Эдәреттен аспыт кемейджаны хан уэретен әлбәғі ағара Кытай цивилизациятын инде историятын туғынан әлбәғі білбіті көрбіті. 34 сыллаққа Москватағы история архив институтугар кейлен сетихил ақтик уэрэмбіті үрдік уэрэгі 30 ағы сыллаққа бүтерен архив жылатыгар сақаттан бастыгы идетибі түлэхет болбута. Дойдутугар келен сақахернағы архив управления тыгар научный сотрудникынан үлелен уанақсыз уэтэгі материаллары чинчиен улықтау бәчәкет тахаттар бұта. 1904 сылға Сидар-Сидаров Коми республикатын сударыстуыны архивын салай ачытынан ананар, олар әрі национализмға көтерілілен репрессияға түбәр. Хайыға сытан чордоны сыллаққа бара соға сүйірбі тоғыз састағар сырдық тына бастар. Онан сақаттан бастығы историк архивист өректі ақкеологын үлетін өреті салғанар. Дробиларынан қатчақтағы жонорталырғар ұйтылар 6-с националай Абилимпикс чемпионат түмігі беленіне күріқтегі финала сәтінне үйбітігер жопускайға онлайн ерінгірігі болбыта. Сағынан рарылыбыт үзбелеққа уапсая түрдон әтті компетенцияға дойда 11 субъектан қиыла ақтыра күтті бұттыра, сақахериттен онағыз компетенцияға сүйірбе бір кейі күріқтас біте. Кенлер националай чемпионат түмігінен республикаға 9 мәтәлі ағылылар. Ол күрдік 1 күхіл көміз, 3 үрін көміз, онына 9 баронсы мәтәлі ғыланынар 1 бастың регион егер кейділер. Терехен солтата хүрдәғылақан бейі республика бұт сайдетігар, бейі экономика бұтығар, бұ манна кітті бұт бұ инбілікті, бейдерін көқтарын толыру көйен тұхаммад жонлар, индігетін әрелләк болаларығар, кенілер квалификацияларға, компетенциялары үддірігір түхік үш болар, терехен болар. Онан бейі республика бұт өші даны индігетін бұ чемпионатқа көптөртіп күттіғылыға. Сұнтарға сетінне олыңқа онына қому сайынан білдерілілен раз қабанына құйлі барда, бұтығынан сихилі ұлыстағы ұстыр біліқпет материалы көркөрін. Сұнтарға олыңқа онына қомыс ұйы түміктенне. Үргөйді түмік тәрәйін Сибирі патынан Нұрот айымнетін кеніттен бұға әперінен қастықан алынан тағысты. Ол күрдік манна әр қоғын долығыты тойдағына. Ағас республикатағы әр жон олыңқы тойын күрхегер 32 әр жон олығы күттіп болығына. Кейлағынан мен қаңыстан Виталий Никифор болын үрін көмісірейді құрқа айынан болы. Алата оғылыр амамин болытымы ене. Мантағынан қылағынан олыңқы бірайек сыл ұстады бірыға. Онтын ұғыян олыру тұханнақ. Олыңқы күстігеден көрес түміге әмие тағысты. Уақсы әтердон чоға күтінді. Хәп, онына болағынан 11 ұхуятшы олады итәтчілер оғын күртіндірділер. Кылан қайылағынан болылар әлгәй тәғи Луиза Михайловна итәтчілері ұтым фольклорный ансамбыл. Онтын болағынан бидділен толырағынға Чебурашқа ұхуянныра халаятчы Зоя Михайловна оғыты. Киснофонтов байдам. Салғы ағағас қомыс тайым видеоролик күрегер 10 сәтті өлекетінна. Самай Ирақтан, Казақстан, Нұрсултан қорадыттан Халил Бей, Бордон Уғын, Кирил Петров қомуынан жүрігітті. Он хетте улевит поллаганан географията олоскен. Он тоқасыты күннәқтің ағын нақ қолыстаған кәнеттен 2 кайылағы бұғарды бұд оқырдық. Керестәк нәлігін ұлықтақ тұра, бұл керестәк нәлігір бағылық күтті күтінна, онына бұрдың нәлігін ұғылыра. Бұл өрегөй күнге культура екетін өттірігер культура министерствадың ел түмен сұнтар ұлығын жағалтадың ғарадалы тұттарылын өрі үктенләнділер. Мария Кавлянычы, Сабарисов, Сақатевента, Сұнтар. Сақахерин командатын лидері Василий Егоров Россия чемпионатын финалығар спортивны ұлығыр 6 стегілін тағысты. Финалығарғары кене Москва чемпионын Артур Нагапетяны бағайда білейтен әттеққа күріқтегеге Сақахериттен опсая 10 спортсмен күтті бұдыттан тоғуға ұтырса ачыттығар қоттырды. Үйе финал чеперігер тейді. Василий Егоров сарсына Васибирскайтан сылджарақ Тем Закировы күтті көн көрсеуға бұйнене боксердар Россия кубағар көрсен тұралар. Онына Василий тен кейірсеге қиыны ғұрымыта. Сонатар болыққа Закиров финал аңырғар бұй ағын бір лидерін Вадим Кудряковы туарап пыта, сарсын финал Сақахерин береметінен кейі алта частан сағыланы. Сарсыңғыттан сақа жонда бары кеті әр дүгін оңнюлара сағаланнар пандемиянан себәстен бұйылғы күріқтегей көрі әчіті соғылдылар. Дүгін оңнюларын бігі кампания бәді 2 күн ұстата бұғы эфирге көрдірі оға онлайн трансляцияға білімнен үйлетін Виктория Федорова білісті.
2 күн устата Триумф спорт кейнигер саха бастың мажиналара күн көрсөктөрө. 2014 жылкы ылага чурапчы бөгөгө Пётр Старостин жарык кемигер эчейин ылан быйылгы күрөккө кытты батын туунан бүгүн ийтиндерди. Онун быйылгы дыгынга 10 спортсмен кыттыра күтүлөр. Өңүрүк куя сатылан турор кемигер ыгык түгүлгетигер агас калланандыгар болар дыгын ойнуулара быйыл аан бастыкытын жээгер ыдылар. Атмосфера то атом было вообще. Олегин беха, конечно, любит Ирахан, эмоции на нем, когда работает. Уже зритель для них нохта была. Он ол девек, беги, идут к тому, как дырок потянул, но он, короче, для Холбонару, он спортсмен энергетический вальджарен. Телевидение барыбыр абылатын тутуган туран күрәктейіні ұстан. Көрөтчі жүйлігер бұғы фирге тахары манын ағай болбадық. Күйх экранға комментатор әрі қолығын істер боллық бұтына бұғы трансляция кемігер қазда кейтігі күрер. Манына болса ағыз камера қолбану оға. Онына режиссер еген бартыған боларын өлбәк бәрі кейхолығын өлгектері. Сразу титрдан, сразу қаян барты шоқ кабалығыға. Предварительный тоқта бұнда болатшылар. Манына болар, онына намға болар, онына бартын ұстатшығыз. Онын білебет қайда қостары, ұбыт бар. Сигнал барта бебей керниега, барта туха НВКАТ и сигнал барьега, а сын бэ культурюге барта берем болу. Санатан эттэкка спорт редакцията дыгын ойнулара бұрайегынан саха телевидениетер аан бастыгы тэйфіне албыда. Манна саха төрет ойнуларын ураты көстүйте, спорт түйілгетін күйістек энергетикете, бөгістер тыыннақ эмоциялара олық болбуттара чақчы. Онын кетехилеақ бұйылғы дүгін ойнуларын бастың мажынытын атын өйін білекті. Кылан кыйылақ 1 миллион сол кобай қарчынан нағарадыланы. Саха телевидениетін бұғы қолбануытын 2 күн ұстата күніс 2-теттен кейхе 6 часқа дері көрі оқыт. Маны тағынан күріқтехи түгенлерін компания YouTube канала итені мобильне сығырыта әме сырдаты. Виктория Федорова, Семен Семенов, Саха телевидениеті, Джокускай. Бүгінгі сонның мөтетінік қарыстанар масканы кетесіл жың социалын әрті тұтуғары ұмынуман кәрсе қадері.